Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A presi na Derde Rijweg wowoyo pe den seri fisi nanga meti, kisi wan nyun fesi, kon moro bigi, èn nownow de owktu ala sani e kowru bun, so meki meti nanga fisi kan kibri tan bun. Tapu dri dei wroko, 21 oktober, di didon now baka, da presidenti Chandrikapersad Santokhi go koti lenti dape, so meki a presi disi kan opo ofi ofi. Granlanti fu Japan pusu moni go ini a proyekti disi, fu di disi na wan fasi fu a kondre disi fu yepi portikondre. Ministri Amar Ramadin fu Gosonta Fersi taigi bigi oso fu kondre taki den vaccin, den spoiti di wi abi nownow de a Sranan, a ten fu di den no o bun moro e doro safsafri. Na fo sortu wi abi nownow de na ini Sranan. A fosi wan baka eind oktober no bun moro. A di fu tu abi en kba na a kba fu november. A di fu dri abi en kba na a kba fu december, a kba fu februari fu a yari di e kon, nanga a kriboi wan san abi en kba ten na ini mei 2022. Den bigin nownow de fu wroko na a kriboi pisi fu Martin Luther King pasi. A tapu tu dei wroko di didon now baka, dan ministri Noor Mohammed fu Openbare Werken poti a bigin marki fu a proyekti disi. A wroko disi sa du mindri Tutlifow pasi nanga Latour pasi. A 4 kilometer asfalt sa poti, èn a ferwakti de taki ini 8 dei dan a wroko disi mu kba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.